Öksürük en sık rastlanan ve hastaları genellikle doktora getiren semptomdur. Öksürük tek başına tabii ki bir kanser bulgusu değil. İnsanlar grip oldukları zaman, işte bronşit oldukları zaman, üşüttükleri zaman da öksürüyorlar. Ama öksürük ısrarcı hale geliyorsa, yani 10 günden sonra hala devam ediyorsa veyahut da beraberinde bir kanlı balgam çıkarma oluyorsa veyahut da çok fazla sekresyon oluyorsa, beraberinde eşlik eden nefes darlığı varsa, o zaman bu hastaların herhalde hiç beklemeden en yakın göğüs hastalıkları ve göğüs cerrahına gitmelerinde fayda var. O zaman işte daha sonra ileri tetkikler yapılarak bunun gerçekten bir üşütmeye mi bağlı, gribe mi bağlı, bronşite mi bağlı yoksa daha ciddi bir hastalığa mı bağlı olup olmadığını ayrımını zaten doktor yapacağı tetkiklerle ortaya koyacaktır.